Maya, khul aduda leibi leisabini. Mallaba yum aduda mama macha ani khakta leirakpani. Hingnabu hotnabada yamna waraba mama macha anini. Yumgi mamang aduda sangoi macha ama lei. Sangoi macha asida mama macha anina Chaphu sai. Mapa mapu haktaktagi Chaphu sabagi sinphamase satharakpani. Amadagi amada mathang samthahauduna ngasidi mama macha anina Chaphu amuk sari. Tombina kaithelda Chaphu yoli. Mayana mayumda Chaphu sai. Tombisu marak da Chaphu saba yausilli. Sangoi adudana mayana Chaphu sari. Nungaiba thabak amadi nate ko mase. Thabak khudingmakse loina wabasani. Migi pigadaba Chaphusu masing sudri. Aikhoi imadabu kaithel chatkadawriba chatla. Mayana makhol khara hauna mamabu kawi. Ima, hoi imau. Kaithel chatkadawribro ngasisu. Tombi imungdagi thoklai aduga hai. Chatpa haibabu chatkadawribani. Chak ase amukta loisilamge dawbani. Indon amubina Chaphu khara piyo haibado. Masing sudri ko ima. Saduna leiba khara dusu imana mu kaithelda bukre. Kamai tawdoino ima? Mahakna hairamba adubo Chaphu tara haiba natro. Nati nangbu haujipu Chaphu kaya sarage. Siga tarukti sure. Yamdreda adudia. Imane kaithelda phatchat lukhige. Chaphu leiba lakani haina ngarang hairambani. Kaithel phamduna sel khara tek tanbani na ne. Hek lepthokpasu yade do. Horen numidangla karino saba haibaduni. Chakpu loirabro ima. Loiragumbani. Inchang thum thaklaga yarani. Ima su khara charaga chakhige. Nang su punna chahaurashidana. Siloshindana kamaina chadoino. Imagi sarukta thiraga dum chabikro. Ai horen loiraga chazarage. Nangna horen chage hairaga charamdabi leirambasya. Kayam yamlea. Chaba thakpasu amatta matam naidre. Nasadu narakpa soiroi ko nang. Chaningdraduna tawbani. Chaningba kanda yamna charaga loire. Phare dudi. Ima chaglu shilukhige ko. Hoi ima. Tombi imungda changkhri. Mayana Chaphu adabu makha tana sari. Tanja aduda laikai mawpa nupa ama lai. Thoibana machebu yengduna hai. Iche, Chaphu sari ra. Thoiba, nang lai bro. Iche Chaphu sari ne. Lao, sida phamla lao. Hoi iche. Thoiba pham thai, Mayana. Kari leirage nangba. Imana se lauruso haiduna laklibani. Sel haiba. Oh, aidi ikaubu kauthokluri. Imaboki seldo pithoke haina tawbani. Imana mukharasu lokthokre. Aibu seladubu suramkhigadrane. Thoiba, nang sida ngai haktang phamlamuko. Iche, nang se leitradi tu oda. Imana hangluso haiduna lakpani. Imada iche lehaude haina hairage. Yanida, iche pigi nang phamuko. Asi haiduna Maya imungda changki. Aina thamkhiba seladubu. Oh, sida leire. Sel se sudi sudrese. Aibu sidagi suhena leiti. Ima da leiramgadrane. Hoi ma, nangonda sel ga leibro. Tombi na khumbi. Ima da di sel amata leite ne. Handakti potna ka sittabane. Migi atonba sel ga singdokhibane. Ima bokna sel pirau haina haiba male. Thoiba se sel lawba lae. Aingonda leiriba asina di sudre. Kamai tawni ima? Khangdreda. Lairabagi mapok ase. Yenglu khuding awat pagda ngairi. Phana kannadi miga mimana na hingba ngamnabu hotnabani. Adubu machi irenglengdi. Hena lairabagi ko masida putharakpagum tawi. Aingonda lairiba kharase hana pikrase haibrahima. Hoi, madu hana pikro. Awat paduna ne horen imana kaithel kumlakpaga pirage hairo. Hoi ma. Asi haiduna Maya mapalda thokri. Tombina machanupibu yengduna machilda solhawi. Aigi icha mayase. Unthokna maraibak thiredako. Mapana naunu hundok pirambadagi. Mama aiga punna awaba kayase mayok minarakli. Mataroi singi marakta phawba tinjadana. Hingnabugi lanphamasibu. Lanthengnabada mahaksu yauri. Mayana thoibada sel kharadu piduna hai. Thoiba, se. Masigi sel kharasi hana pukro. Karawat pa duna hayeng soidana pirage haina hayuko. Hoi je, ado ay muk chalage. Chalo, sel aduta hauni ko. Ado ije, asomda nupa masagol thauraga lakhawingo. Ningthaugi macha nupa ni masaka yamna phajazani. Ningthaugi macha nupa lakhawraga kaidawrage.
Nang magi masak ujarabra? Udrida. Uraga kari kanadoiba idea. Sum haibanida. Ai chale adudi iche. Asi haiduna thongaladom thuna yangna chenkirami. Maya mahakna saramba chaphu adubu makha tana amuk sathari. Tombi su cha khara charaga makhutta khaw ama yanduna mapalda thoklai. Chaphu saribi machanupi bu yengduna hai. Bema ima chatle ko phaja phajana leiramuko. Hoi ma ngana hanbirao. Chale ima chatle ko. Tombi su satkre. Maya Chaphu dubu loishinaba kanna sari. Masita loishilaga sak charage dawani. Paghekta loishinba yade tawrisi. Khutcha kaise amata yadrabani ai. Tanja asida sagol khongbagi makhol ama mahakna taraklammi. Kadaidagi sagol makhol no siba kana lakpa chatnone. Amuk khangning ningsinglai. Thoibana hairambadu sagol thauraga ningthaugi machanapa lakhawi haiba natra. Mahak oiraba chatlane. Aige yum masidabu karamna. Natlamoida. Rajkumar sakhenbana magi sagol adudagi kumtharaktuna changlai. Mamai aduna yumlomda onchinduna kawi. Yum si bumi lay bro. Yum si bumi lay bro. Mayana sangoidagi khommi. Laye. Kari haibigadaba. Nupigi khonjela sida Rajkumar sakhenba mamaidu matungda phatlai thoi. Masak matau yamna phajabi nupi amana Chaphu saduna lairibado mahakna uri. Mapukningda khalli. Chaphu sabi maya haina haibado. Mashigi nupi si oibatai. Kayada masak phajakraba nupi nu yengmani. Asuk phajaba nupi di sakhenba aigi punchida. Amukta phau thengnaratri. Unthokna phajakreda. Mayana amukasto hai. Kari haibigadabano. Adubu maya mahaksu mapukningda khalli. Rajkumar haibado mahak oiraba chatla. Onthokna chung phiral chakreda. Mahak asibu oiri tarane. Sumdauba. Chaphu sabi maya hairisibu som oibirabra. Mane. Ai isamakne. Yamna nungaijare thengnajaba. Chaphu khara leige haiduna. Chaphu leibagi oirabadi haujik makida yararoi. Atopa migi loishingadaba kharasu watliye. Adomna athubagi oirabadi Chaphu sabu yum kharasu leibani. Makhoidagi oina leibiro. Yanida. Aidi nangondagi adum leigani. Nangna saba ngamgadaba numit adubu hekta hayo. Ai adum ngaijage. Kuiranida. Atopadagi oina leibiro. Yanida. Nangondagi asum leige ai. Ado karam kanda mugla o haibano aibo. Karigino haisibo. Chaphu leiba. Madudi ai haiba ngamde. Nangna haiba ngamdrabanina. Aina oina hekta lakningba numit amada laklege. Ngasigidi chatlage ko. Wahai asiga loinana. Mamit aduna amuktang mayagi phazaraba saktambu yengjaraga mahak thokre. Mayana wakhalda khalli. Karino pano masiba. Marolonba mityengga yamni yenge haiwani. Ningthau macha amabu astumna tongnagadrane. Aigi mingsu hana khangba mali. Magi se aibu chana namaki thirakliba chatla. Masak ase ubada nupada nupa mankreda. Maya mapunchida amukta khan khidriba wakhala makhalakpagum tawrami. Wakhaladu khanna khanna karigino khangdana maithong aduda momonok jari. Somdana Rajkumar sakhenbana magi sagoladubu thongna thongna khanjai. Maya phazai ko nangi na sakse. Tasingna nangsi maya pubi nupi haibadu oibatai. Mina nangbu phazai hainabase chumlamledana. Maya nangbu aigi oina phangjage ko. Nangbu uruba mikup adudagi aigi thamoy ase ingaw ngawri. Thamoy shida nangbu nungshiba phawri. Mayum konong tamna sagoladu chumdring thauthakri. Asumna numit masing kharani haujin khraba matongdani. Rajkumar sakhenba mahaki sagoladu thauduna mahak mathanta Chaphu sabi mayagi mayum tamna lai. Ikhau langlaba thamoy asina nangtabu uningli. Numit kharani asida aina kayada wana khangjaba. Aigi thamoyda phawribi ihula sigumna magi thamoydasu phawromgadrane. Maya nangbu kari laiwa pubage. Aigi pukning wakhalase nanaktada asum singshinbagum tawrare. Khangani ngasidi imit pena mahaki phajaba saktam adubu yenge. Asumna wakhal khanna khanna sagolado asum thawri. Somdana mayasu Chaphu kanna sari. Indon khoigi Chaphu sabati ngarangna loikri.
Nahan nongma ama Rajkumarna aigi nakta laktuna Chaphu sabiyu haina hairamkhiba adubu mahakpu lakhigadrane. Ngarangsu lakadra haina ngaijabani adubu lakhide. He thamoi Napija oibi aigi thamoi asina karigino lamlanba mahaki wakhalbo asuk khaliba. Ai asibu taungambi haibadu oiridra. Apangba thamoi asina lamlanba nangbu nungsibagumna tawri. Ikai khangdabi haibado taradra aibo. Amuk sukhalli. Handakti Chaphu sararoige. Lay hapnaba gamla ama oina sarage. Masina matang tanja phangbada mahaki maphamda khudol oina tamlage. Maithongda nokcha laibaki lay hapnaba gamla amabu sanaba kanna thaurangi. Rajkumar sakhenbana makhoi thongalse yodi yausilaklese. Sagolse sida hekta pulamlage. Mahaktang layramlabadi pharaganida. Sagoldagi kumthari. Sagol adubu mapham chana pulamlaga mahaki yum aduda tapna changlakle. Karigino aigi mihulasina khangchong chonglakliba asibo. Ngasai lakpadadi asumna tawkhidabani. Aibo shakhenbi mayadubo sangoi asida leiba jala. Aibo cheptharaga lona hani yengsira. Hera nupanabu karigi lona yengbado hekta jangsiladabani. Asumna khanduna phat jangsilli. Mamaidu sangoi aduda leisilli. Sangoi aduda mayana Chaphu sariba adubo uri. Mayasu mi amana phat janglakpa aduda mamittu phat yengkhatli. Yengkhatluba mitpham aduda thamoina ujaningba misak ama oirambaduda ikai nungsi yanana mamai adu laimai makhada satluk thaki. Rajkumarna mapukningda khalli. Laidi lairise. Mayumda lakpa mini. Mana hana kaugide haidene. Phare. Aina hana hekta kaurage. Asi khanduna kawi. Maya. Ai lakliye. Ai uraga karigino. Namai luk thakribade. Aibu masak khangrabro. Ibong. Yani somda lengkhatpiro. Phida sida phambiyo. Phamlage. Ado aina nahanmuk laktuna Chaphu sabage hairamba wafam adubu kamdaukrabage. Saba loikraba zala. Ibong saba hausedri. Marol ama khangdaba aduda hek sajinbadu nungaitaba. Yani hekta sajage. Karamba maungda sasige. Thamoigi maungda. Thamoigi maungda haisibu karamba maungnone. Aina asuk koina Chaphu sarakpa asida adugumba maungdi amukta sakhidri. Aide hairoibo ibong. Haidrasu hainaba saro. Nangi mamalga amata watana pini aina. Mamalgidi araibanida. Aidi adumna saba haijaroi. Kanadona ama oina sahanbibana pharoidra. Aidi nangna saba Chaphubu oina pami. Nangna ngayo haiba matam adu phauba ai ngaige. Adubu aigi Chaphu asidi nangna sadaba yaroi. Chaphu sabadi araibani. Aduda luribadi Chaphugi mawang hairiba asibo. Nang hairoi hairo. Nangna haitraganase. Aina oina sagi. Kadai. Laikomdo aingonda piyo. Ai semge. Yanida nakhut motnabani. Aigidi amatang oirabasu sadaba yaroi hairishiniko. Maya tuminna amuk lay. Rajkumar sakhenbana amuk makhatai. Yumsida kana laybage. Kanamata layba udriba sibu. Imaga aigadang laybani. Imana kaithelda Chaphu yoli. Ayamba matamda ai ithanta dum layrida. Nangna thanta dum layri haiba. Nati. Nangbu kijadro. Aidi karigi kigadoiba. Kanana khangdo. But ama laklaga nangse pharaga pukhrabadi. Wahai asida Mayana nokjai. Mayana nokpa maithong adabu ubada Rajkumar sakhenbagi thamoina penjai. Makhoi ani mitka mitjanai. Punshida amukta thengna khidriba misak oirabasu ahanba thengnabada thamoi masak khangnaraba amagum thamoigi wafam pumba dong haidokna duna wari sari. Namidangi matamni. Maya chakhum maduda chak thongli. Phamduna chak thongli haijaba khaktani. Mahaki pukning wakhal adudi achikpa laikolda lairi. Machil aduda mathanta haijai. Nangi nanakta phamduna asumna laibase. Ningol oibi aigi pukning ase yamna nungoli. Asumna oirakani haibase nongmada khalludeko. Achikpa laikol asida nang aigi itausi uraga satliba lairangsingna lona yengnaribase yengune. Tanja sida tombi chakhumda changlai.
Machanupina murum sonduna leiriba adubu uraduna. Hai, karino nangna murum sonduna leiriba adubu? Masibu ngaudorobra karino matauriye? Aikhoi masidi wakhalga loina pungchai hali he. Natti, nangna handak marak tauriba mawong asibu karino haibanida. Aibu kari taurage ne ima. Kaya to ni yenguni masi. Khangzinadaba saba kayamna hairenya. Karigino, nangna murum yamna solakliba. Nathantaga pangnokta nokliba adubu karigino. Nokpaga amata yadraba haisibo ima. Nangi kunok adugi marau lainya. Hai, imana haigadabadi nang nupini. Yamna sekshingadabani. Khongpham ama soibada nangi punchi loigani koibema. Ai loina khangi kaidorage ima. Khangbu khanglabadi phai hairini. Adudi natraduna imagi mai khunaba thabak amatang hek tawrakpada nama aidi shikini hairiba sini. Aikhoi masidi astumne hekta haigani ba. Ai suknokanok chararoi. Imana nangse pisak piklingaidagi yamna wana yoglakibani. Nangi wakhaldani imana ngasi hingliba asi. Nang wakhal taw koibema. Hoiba ai loina khangeba. Adoima ai wa mahangene. Kari wano hango. Aikhoi chaphu sabada mawong da saidana. Ado thamoigi mawong da karamna chaphu sagane. Hai, nangbu ngaurabro. Nangna hairiba dobu karina. Nang kainom tawri ko nang. Kainom tawri hairi sini. Mathong maram khangdaba wana marol ama ngangliba. Se, amukta hayoba. Ai khangdaduna tawbune. Chaidi khangbra nang, ha? Chawri kaina phuba ngamloi khalibro. Lam yamne henjanu ko nang. Ima ichadi lairabani. Ima ichagine haibada. Hanna yengbada kanamata leibasu natti. Wakhal taw ko imagi bema. Phare, chak ado loishinaba tawro. Ima ngaihakta phamungda pothage. Asumna hairamduna tombi haugattuna mahaki phamungda changkhre. Maya chak adubu makha tana thongi. Asumna mahaki pukning wakhal aduda Rajkumargi achauba mami ama takhre. Masina mahaki punchida achauba ahongba haiba adumasu oihalle. Mamangda hana amukta tawramdaba thabak kaya ama tawrakle. Chatlamdaba sajat kaya ama chalakle. Nongmagi numitni Maya sangoida phamli. Chaphudi sadi phambadi phamli. Mapukning aduda asumna khalli. Aise phanadi hongle ko. Matam kharasida aigi punchi ase asi yongna honghalaba. Ibong masi pumnamak nangbu nungshirubagini ko. Warakpa ngamdraba thamoy asina nangbu thamoy sengna nungsijaruri. Aibu Lairabigi khanbiganu ko. Mahakto ngarangsu lakte nahansu lakte. Pamuba magi saktamdo onthokna uningkreda. Nupicha oibi ainadi karamna uningi haiduna mabu unaba chatlugani. Pamuba nangna inakta lakpa maikaibu aina khaurangna ngaiduna yengliye. Somdana Maya hoigi thongal mapaduda sagol tongba nupa amana sagol khamduna leiri. Saphabana mamit aduna Mayagi mayum aduda yengduna mapukningda khalli. Maya, shakhenbi Maya, aina nangbu pamjarakpa nungsijarakpa ase matam phana koiri. Aina nafamda nungsi pami haiduna kayarak hanjina phongdoklabasu nangna yaba kauba sunglei leite. Ngasiri khangani nangbu phaduna hekta aigi yumda puradabani. Ngasidagi nangse aigi loinabi oiradabani. Saphaba aina ningkiba pamkiba pochak amata ngasi phawba phangdana toktre. Phare kanasu leitringai asida hekta changsilaga makhudang adu tappaiduna chingthoraklage. Saphabana asumna khalladuna sagol mathak adudagi kumthari. Aduga sagol adubu thongal aduda khamlammi. Somdana Maya mabukning adu langtaknana leiringai tanja aduda thongalomda sagolna khonglakpagi makhol ama taraklammi. Sagolgi makhol adubu tabada mahaki mapukning adudi thoini hena langtaknakri. Sagol ase mahaki soidana oigani. Aibu unaba aigi nakasida mahak lakla mali. Nungaijarida ngasidi thamoy pena yengjage ko. Asumna mabukning adu langtaknana leiri. Mahaki mamangda nupa ama changsilaktuna leblakle haibasi mahak khanglammi. Adubu ikai thibi saduna mamai adu laimaida nonthaduna lei. Saphabana khalli. Ai lakpa sida ikariba haibada oira mali. Adubu ai ngasidi aigi thamoy ase pangthararoi. Rajkumar sakhenbagi makhutta mahak pata khidringai aina pukhidaba yade. Saphabana makhol thokna hai. Maya ai lakle.
Mamay luktaduna layramba Maya tarakliba khonjel aduda angakpa amaga loinana phat yengkhalai. Sakhenbagi mahutta saphabana oina leptuna layramba aduda phuk haugalai. Aduga makhol adu khara kanna hai. Nang karigi mafam asida laklibano? Mafam asida lakanu nang chatkro. Mafam asidagi nang chatkro. Hey, ai se kanano haiba masak khangbra nang. Ai ngonda adumna haiba yabra. Nang dimi patani. Ai nanggo anchina duna wari saba pamde. Yamna thuna chatpikro. Ai na nangi na phamda nungshi haina kayarak phongjaba. Adubu nangna yaba kauba leitaba. Nangna aibu hanjin hanjina ikaiba piba natra. Adubu ngasishu shaphaba aina lepkiba khongpham adudagi machi ama phawba lengdri. Taningde. Nangi adugumba wada ai taningde. Aina amukasu hairiba sini. Mafamsi thadokduna nang yamna thuna chatkro. Aina nangbu phaduna pugani. Nangbu aigi yumgi mau ahengani. Asi haiduna makhut aduna Mayagi makhut aduda taphai. Maya na lawi. Hai, thado! Aigi khudang ase thado! Aina phazana hairingai asida yadrabadi nangi aphaba khak oiroi. Thado! Thuna thado! Aina chena paikraba khudang asibu. Aina amuk khanna thadokadaba natte. Ikut asidagi kanana sumunba ngamloi. Nangbu aina puradabani. Saphabana Mayagi makhudang adubu paiduna jingthorakle. Maya na makhol thokna laujai. Pangal sonbi nupigi mapokta poklubanina. Nupa mangondagi nanthokpa ngamdre. Saphabana magi sagol aduda Mayabu chingkhatle. Sagol aduda masu kakhatle. Sagol adu thuna yangna jingyagi lambi adu tamna thaukhirami. Thoibana kaithel tamna thuna yangna chelami. Aduga mamabuk tombida asumna pau tamlami. Mabong iche Mayado nupa mana phaduna sagolda haptuna pukre. Magi sagolda jingyaromda thokre. Wafam asibu tabada tombi magi mathamoy adudi suai laukre. Kari haiba. Aigi ichanupi Mayabu phakre haiba. Kari no hairibu wafam asibu. Tombi wafam asida pakhatkiduna mafam aduda wanthakirami. Kaithel phambi sing aduna tombigi makokta ising yaiduna kanna laikatnari. Somdana Rajkumar sakhenbana jingnung aduda sa talubadagi mayumda hallage haina thoglakpani. Ngasidi sa so amata phaba phangtre. Madam si su kharadi ngalli. Aibu yumda hankrasi haibrane. Nganchu ngalliba shibu kanade. Pamubi mahaki mayumda oinabu chatlukige. Thang siga ten siga phajjana sida yapsilage. Thuna hekta jatkrage. Asumna khalladuna mahaki sagolai phamadu tamna lai. Tanja aduda sagol kanna thawbagi makhol amaga nupi amana yamna kanna laubagi makhol amaga mahakna taraklami. Kadaidagi khonjalno aina taraklibasina sagol su kanna thawba mali nupira nupara kanano ne. Mamit aduna akoiba aduda koyeng yengi maduda sagol ama chingyagi lambi aduda yamna kanna thawribada urami. Asida thawribasi oigani. Mahaki sagol mamang asida nupi amasu tongum tawi. Aina tariba nupigi khonjelasi mahaki soidana oigani. Mahaki si masana yadaba nupi phaba haibada soidana oigani. Kayada pangjuba nupani yenguni. Rajkumar sakhenba aigi mitmangda. Nangna nupi phaba kaina haibadudi oithoktabani. Khangani dana nang. Asi haiduna mahaki sagol mathak aduda phan chongkhatli. Aduga sagol adu thuna yangna thauduna nupadubu tanakre. Saphabana hai. Hai, laugano. Aina laugano hairibasi nang tadabra. Aibu thuna thado. Sagol ase thuna khamo. Aina phajana hairingai asida yahobana nangi phaboigani. Tumin layu hairibasini. Hey, ipata, hijaba. Nangna ibu nupini haiduna usitaba natra. Sagol ase khamo. Nari lairabade aiga chainasi. Kayaduni yengunese. Machil machasiga. Mayana lauri saphabana sagol kanna thauri. Sakhenbana sagol kanna thauduna tanarakpana mangda sagol thauriba adugi manak yausilakli. Mahakna lawi. Hoi, sagol thauriba pathau. Nangi sagolda amakta khamo. Karigino? Nangna nupibu masana yadana phadana puriba. Kunano ne muktungdagi laurakliba-sina. Asi haiduna mamaidu laithokduna tungda yengi. Rajkumar sakhenba oiramba adu mahak khangli. Masigi nupasina kadomdagi muk hauribano. Mahakna aingonda yetpase. Onthokni yetidako. Sagolda thuna khamo. Sagol khaman nangi aphaba oigani. Ai, sagol khamba yadi. Sagol ase thuna yangda thokrage. Saphabana magi sagol adubu kanna thauri. Sakhenbana kanna tanarei. Kona thangda sakhenbagi sagolna
ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯐꯕꯕꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯤꯡꯊꯩ꯫ ꯃꯥꯌꯥꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯁꯨꯇꯥꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯆꯥꯏꯅꯁꯤ, ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯌꯥꯕꯨ ꯂꯧꯅꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯛ ꯍꯤꯡꯂꯣꯏꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯌꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯆꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯥꯡꯗ ꯇꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯌꯥ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯧ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ "ꯅꯪꯇꯅꯗꯤ ꯉꯝꯍꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ." ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯊꯛ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯈꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯞ ꯈꯞ ꯆꯤꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯝꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯡꯂꯦꯗꯅ ꯁꯤꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, "ꯃꯥꯌꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯤ." "ꯏꯕꯨꯡ," "ꯁꯦ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ." "ꯏꯃꯥꯗꯤ?" "ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯩꯍꯜꯂꯨꯒꯦ ꯑꯩ꯫ ꯁꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯅꯤꯡꯗꯦ." ꯃꯥꯌꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯌꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯥꯌꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫